Hey guys, good morning. Silo anu video do aku Mising lok kona ngolu so Jorhat jilla ara Kakati Suk. Odokké silo Mising Dírbí Kébang lok silo agom longé, édémpila sé Kakati Suk Rongmongor monchot bulu agom longé dok 38 né agom longé ko bulu udjapon idung. Sé udjapon do bulu nana rokom high school lamné, sojo solamné konam competition ildung, gumrag nritto ildung, odokké sé agom longé to sé guna konam ruchito, kapé, sok dula kapé sé. খুবেই ভাল পাইছোঁ। Sémpé ngolu Mising ara sémpé aina sémpé ngolu ilen gílenna gíyémílo airupé ain doyingé. Acha. Jate aru bobissote sémpé lenna gíropé bulum ngo asin aingko sir. Odokké so supak ngolu ekiyop kayé sé nana rokom nok bulu competition ildung, competition kídém léngkanné gumrag sonam ildung, édém bulum léngkanné nolu video end dopé katil duto. Supak guys, Mising Agom Kébang lok. Supak dance song kamu sulam kiyé, nolu ada video makana nolu video end dopé kala, ngok logé lo don supak ngoluk. Aila dulu kaka. Guys, ngoluk mama kídíng. Supaksin guys, nolum koya kumraksonam Songkham Utra léngkanné tobong, odokké adak jirai sul dung, odokké bulukké meeting soli dung, odokké sé ngoluk ajon kídar dung, hi koi diya. Hi. Hi koi diya. Ngo minna dung de. Hi, dole. Hi koi diya. Odokké so, sé aru aja komun aru Songkham Utra miya nolu video léngkantén duye, odokké nolu hendo pa katén dula. So, buluk Mépang Kumtong, no? Mépang Kumtong, odokké flex laile to, odokké nolu mata. Sé guys, kato Mépang Kumtong. Pura ako dunia hojai ta apko squad. Kato, buluk jatiyo songgothonor flag. Oke, sero supak tani kong kangko gap kangko. Oke, ngo je Jorhat kama kum bolok. Supaksin guys, ngoluk Pure Roaster Mising lok kampon বহু কাৰণ আছে, অৰ্থাৎ ভাষাটো এনেকুৱা বস্তু, আপন যে এনেকুৱা বস্তু ন, agom kébang 38, মুখৰ ভিতৰত থকা যিটো বায়ু, এই বায়ু দুইটাৰ সংমিশ্ৰণত এটা শব্দ ওলায়, শব্দ বুলি কয়, শব্দ। ভাল লাগিছে, ajon aro ríksulangka porok. ইতিমধ্যে কৈ গৈছে, কিন্তু এটা কথাই মই ৰাইজক অনুৰোধ জনাইছোঁ, মিচিং réngam অনুৰোধ জনাওঁ, Mising agom sém jodi tulbo pangule Mising kitab pori pai, Mising agom pai. Seko Mising ém attina ahi pai. Ngok channel lok bikhoy aja. Sim sir kaba lu na ko lu YouTube channel sém kala do. Ama ama ko bola ko na aita ma aina ma naiba seko buranga oke omanga moto dui ko sitiki adan prodan hoy. Mobile guys, Debo bhai channel sém seko sin miss laduma podai. অথচ আমি আমাৰ Supaksin guys, ngo ukum gítak kubong, sé ngolu ukum lo tat kaparong sé morna ikjung, odokké ngo ukum sé. Ngo ukum pítak kubong guys, nolum ko léngkanné dong, ngo giyar anak ko ngolukké sé morna mari émna amam laingam na létong, tractor gokta na gípé mang, hoito yampo mari dibo pare. Oke, sé ubong ngo ukum, odokké meeting ba aidung ai, 38 né agom longé, odokké agom longé do jikunu bulu program ita sonam panam ko, odokké édémíng léngkanam léngkan silo video moto, silo video kapé kadun aipé kadun like, channel jodi anup geram subscribe la, logote rui kadun bell icon press la mana odopa, émpin related lo video ko nolu upload dana pada. Odokké guys, sé ngo ukum toka silo video mo sami sira ka.